Hai guys, welcome to my YouTube channel Lena Rias. Di video kali ini, saya akan membagikan tutorial Jisoo dan pembahasannya adalah review ekstensi menggunakan berbagai macam efek suara. Jadi di sini efek suaranya bermacam-macam ya. Contohnya tadi ada efek suara tepuk tangan seperti yang sudah kita dengarkan di awal video tadi. Selain itu, ada juga efek suara jenis konyol atau lucu. Nah, contoh audionya seperti itu ya. Ada juga efek suara tertawa. Atau ada juga efek suara sedih. Nah, kira-kira seperti itu ya contoh suaranya. Jadi buat kalian yang suka ngonten atau bikin video, efek suaranya ini sangat cocok dan sangat mendukung untuk membuat video kita semakin menarik. Atau contoh sederhananya, buat kalian yang sering menggunakan voice note atau pesan suara, nanti kalian bisa menggunakan efek suara ini supaya voice note kalian lebih seru. Jadi sangat menarik ya guys. Nah, kali ini saya akan menjelaskan bagaimana cara mengaktifkan sekaligus menggunakannya. Sebelum lanjut, ayo dong guys tekan tombol subscribe dan juga nyalakan lonceng notifikasi ya, supaya kalian tidak ketinggalan dengan update terbaru dari video aku. Thanks guys. Oke, buat kalian yang ingin efek suaranya, nanti filenya saya sertakan di kolom komentar. Jadi nanti kumpulan efek suaranya saya gabung, saya buat dalam satu folder berformat zip. Jadi nanti caranya, teman-teman klik tautannya, nanti kalian diarahkan ke Chrome. Setelah itu nanti geser aja ke kanan, cari kata download. Tunggu proses unduhan selesai. Setelah itu keluar aja dari Chrome. Kemudian kalian buka Google Drive. Kalian cari nama dokumennya kumpulan efek suara. Itu nanti diklik. Nah, di sana nanti akan ditampilkan berbagai efek suara. Contohnya tadi ada jenis tertawa, sedih, ataupun yang lainnya. Jadi nanti teman-teman pilih salah satunya. Contohnya, kalian mau menggunakan efek suara tertawa, kalian klik aja nama filenya tertawa, kalian cari kata download. Nanti setelah proses downloadnya sudah selesai, kalian keluar aja dari drive. Selanjutnya kalian buka Jisoo untuk mengimpor ekstensinya. Sekarang saya contohkan, saya buka Jisoo. Di sini saya menunjukkan bagaimana cara mengimpornya. Oke, setelah itu kita cari pengaturan lanjutan. Kita klik. Setelah itu geser ke kanan, cari kelola resources. Diklik. Setelah itu geser kanan lagi, cari pindai semua resource. Diklik. Setelah itu geser aja ke kanan, cari ekstensi yang mau digunakan, atau cari ekstensi yang tadi sudah di-download di drive. Tidak dicentang storage mulat app _0 Android Mediacom WhatsApp Media WhatsApp Documents Private sedih 2 0 2 4 0 5 1 6 0 7 4 8 1 9 ppk. Contohnya ini ya, ekstensi sedih. Ini kita klik, kita buat dicentang. Setelah itu geser ke kiri atau ditunjuk juga boleh. Di bagian bawah layar cari mengimpor. Mengimpor tombol. Ketemu mengimpor, diklik. Mengimpor plugin sedih. Geser kanan lagi. Mengimpor plugin sedih. Batal tombol. Oke tombol. Kita klik oke. Kelola resources. Nah, setelah itu kita keluar aja dari Jisoo. Kembali tombol. Atau kembali dulu. Pengaturan lanjutan. Jadi supaya lebih memudahkan kita menggunakan ekstensinya, akan lebih bagus ketika kita mengatur gesturnya. Sekarang untuk mengatur gestur, kita cari pengaturan umum. Pengaturan aksi.
Oh ya, ini kita kembali sekali lagi. Kembali. JS Wall Plus. Kita cari pengaturan umum. Pengaturan umum. Kita klik. Pengaturan umum. Kemudian geser ke kiri sekali. Pengaturan gerakan yang dibuat. Kita klik di sini. Custom. Selanjutnya, di sini nanti akan ditampilkan berbagai pilihan gestur atau gerakan. Keluar. Custom. Opsi lainnya. Kalian nanti tinggal pilih aja gestur yang masih kosong yang bisa kalian gunakan. Usap ke atas, usap ke bawah. Item berikutnya standar. Contohnya di sini untuk punya saya. Usap ke kiri lalu ke atas Comedy plugin. Oke, di sini untuk gestur yang saya pilih, usap ke kiri lalu ke atas. Ini kita klik. Usap ke kiri lalu ke atas. Setelah itu kita geser ke kanan, kita cari plugin. Usap ke kiri, tidak dicentang, tidak ada perintah, tidak dicentang, plugin. Kita klik, kita buat dicentang. Plugin. Setelah itu kita geser ke kanan, kita cari ekstensi yang akan kita gunakan. Bersihkan chat Finaria. Komite. Ini saya klik. Custom. Oke, gesturnya sudah berhasil kita atur. Kita kembali aja. Kembali. Pengaturan umum. Jadi untuk pengaturannya langsung otomatis tersimpan. Sekarang kita keluar aja dari Jisoo. Utama tombol. Peluncur sistem. Dan ekstensinya sekarang sudah bisa kita jalankan. Jadi contohnya, tadi saya memilih gesturnya usap ke kiri lalu ke atas. Sekarang saya contohkan. Oke, jadi itu contoh efek suara komedi. Atau contoh yang lain, sekarang saya coba buka WhatsApp. Chat. Saya cari dulu. Menampilkan keyboard. Jadi nanti pada saat kalian mengirimkan voice note, kalian bisa sekalian menggunakan efek suaranya dengan cara kalian atur dulu gesturnya. Nah, di sini kalau saya contohkan, nanti voice note-nya tidak bisa diputar karena bersamaan dengan rekam suara. Jadi saya hanya menjelaskan aja ya. Jadi misalkan nih, ketika kalian sedang bermodulasi, terus ada kalimat lucu, jadi nanti kalian tinggal gunakan aja gesturnya, gestur untuk menjalankan ekstensi tertawa. Maka otomatis nanti akan ada efek suara tertawa di voice note kalian. Oke, jadi kurang lebih caranya seperti itu ya teman-teman. Semoga bisa dipahami. Dan cukup sekian pembahasan kali ini. Semoga bermanfaat. Terima kasih buat kalian yang sudah nonton videonya sampai selesai. Jika kalian suka dengan videonya, jangan lupa untuk tekan tombol like dan juga subscribe ya. Oke, saya Finaria undur diri. Bye-bye.